Ar January o TTADC IPFT rokni meeting o Bubagra thangwi nai, Bubagra tamo kok silchakha khanai naidi norok bwskango. Chokro choli tongo, INPT Tipraland naiya, IPFT no town khe sukro tukra tukra khai nai. Bar phaimani sasa saya. Invite doing final lo kha abo. Invite kebo ringya, bo biya kai thango kaya chwng sao kana. Sukla Charan Taran chwng no. Ye phaidi phaidi. NC to boro permission ye bon sao kai. Bo sai bo mai yang tongo. Borok wng tongo. Busuk joli jak bono bo. Chini no binas khe khe rajniti biyang twi guri tamo bini bokhorok tamo tong. Chwng a salai tongmani a tharo tabole chini MP thang sinai. MP thang khe Tipraland gusuna. Wngnai Tipraland guri tongo ta. Bini yak twi nosto bo pa phai kota khe nosto khainani. Aro borok chikhak bikha khainani. Vote bachaya sao le bo. Vote bachaya busu yothon. Saprak na se nango bono. Bujikha. A raj poribar no binas khaio chwngno. NC tar.